¿Te ha pasado que tu moto empieza a consumir más combustible y a perder potencia? A mí también me ocurrió, y no sabía que estaba mal. Después de llevarla al taller, me dijeron que el problema era un carburador desajustado. Lo peor es que me cobraron por algo que yo mismo podría haber hecho en minutos. Desde entonces, aprendí a ajustar el carburador yo mismo, y ahora mi moto está en perfecto estado, ahorrando combustible y funcionando mejor. Es por eso que estoy preparando una clase totalmente gratis y en vivo, donde te enseñaré a hacer ajustes de carburación para mejorar el rendimiento de tu moto. Para participar, comenta carburador y no olvides guardar y compartir este video.